West Karbi Anglong Arlo Science Pen Commerce Kacharli Avarsai Donangji Pura Case A Pen CEM Aphan Pinpura Lo Kapajerdam. Voluntary blood donation camp Dipu Medical College and Hospital along Kapaman. Bokalia English High School along Rup Talenara ni Katalonjia Phan Kachisik Kachedang Kapangcheng. Chintong Ronghang High School near Denarong Town under Numati constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 70025 92771. The Neswer Theron, Headmaster of Chintong Ronghang High School. Kardom, Pinya Abirta long pen ilisangpi, marvelous rong harpi, nonarju ikta birtang ton pen. Kedamtang jakhong ni pai Chris yarni Adap Apor malom, Karbilu Charlie Asong, Samson Teron atum pen, West Karbiang long along, Science la pen, Commerce stream ke Charlie adim, Dovek nang jipu pen. Karbiang Autonomous Council Secretariat along, CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chitong damsi Pinpuralo Pajerdam. Karbiang long atokan along ta toklang hin ansu se kangthur ponang ji lapen nijang Karbiang long along ta kithir thip Science lapen Commerce stream ke Charlie adim Dovek nang ji po kemang pedosi Karbilu Charlie Asong amaipu Samson Teron lapen arisang hotup chelangsi Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team Karbiang long atumaphan chingki chethan damsi Pinpuralo mate kachuning rialo Pajerdam. Jasime pe pinike 1 point agenda sini tunga chingwai Karbiang long education mate tok lang hin baso non prang juga damtang HSLC result ke lang don pen ba kapre ka class long result ke lang don pen tu meaning ki bi maka phiri me so tek long joksi Karbiang long education pu tha ko son se prang ke claim pen an so se wang kapre ka district tum pen so ka pachit ka chingbai dun unjima la so pu tha ko tum pen to wari nang ji pusela to phani tum hang kon lo cho hang dun lo so teng men same pini Karbiang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ke hai pendang lo alang tim tu ben tu madak chingwai si isi hini lam ni tu ben udun lo ye jasime pet ni tungi pu bangke pini penda bangke pirthia dang lo make akhai tin tumta science technology along klam along si ke do din hostame pini ningdu me bangke Karbiang long science la pen commerce college streams ke do college bang non ta bide sila so puta ko jasime pet ni tum tuning ri dun lo pani tum chingwai long ni tum artik pen chingwai si tum pudun lo je Karbiang long along la non ki dutang college an ka provincialized tang an jasime pet difu government college ke dutang lo seta mela songbong pen kawile non provincialized lo stame science pen commerce stream kawia college do ulang sonak taxi Rukasen college Thongnokbe college Eastern Karbiang long college punoi Harlongbi Welongbi college le punon Dongkamukam Rangchina college le punon Samson Singh college boy Thalangso le punon Hamren Waisong college le punon Kopili college Kheroni le punon lahai college long mangstame science pen commerce stream bang non ki bang just session pen introduce nangji pusine tum pen tuning rilo achala so part postame non puthot resumption ko tuning halada kaya teng adim chi pon thunangji lapen education blog bang jirikin deng long amasi donang athe bang ke ki dukila garara tum hello wing official kam ke claim of fan pini ha jirikin deng nang sun tu sida kherunian ke bang mangala tum ke tangka maha ka dure do pik la so pot si ajab jara ki sung lang tum phonang ko ti posila so office jong si halada pon det thuder lo pulotang te kai teng jibi thulo pulotang te halada ke do arada tum bang ke ake joy ke do pola sila son thom hormu le tum pulo lapen akon le tum ke please on thugala hello difu government college along admission alam pe naning kanwang ka chihuri sai la puson son do la sini tum alang tum phan chuning ri kang ke la hello government college ke Karbiang long aman ke thenai pulotang ke difu government college hello asila kola so college along bang epini da ka bang ke cut off marks la son sil tum selamun sonte messenger ma cut off marks ki bi pen student pan merit students banan picho setame da ka bang ke 100% ST student man se reserve kori pen si isi cut off marks mark bi pen si la so admission procedure jong se claim bolote la so college fan an se tum ta akang tu eng deng News Desk report Karbiang long live. Kedamtang jakhoni phai Cape Arni BJYM East Karbiang long district aro tumpen Patirpi Ponsi voluntary blood donation camp Dipu Medical College and Hospital along Kepamanpon. Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM East Karbiang long aro tumpen Patirpi Ponpen donate blood save lives Patirpi en Ponsi kedamtang jakhoni phai Cape Arni voluntary blood donation camp Dipu Medical College and Hospital along Pamanpon.
Bangso long duar bogari Nilip Dhansiri Borjan Bukajan Korkanthi Langpher Lumbajong Mondol Klembang lapen kadokawe bang inkoira narke babang photo VCP dunrinti Kiso dadatum apora hut vikelong sungkrung titi la sopen mat hadamsi kinangje hut joy kepen vikelong ponji aphan laben politics anale kaike ke langdam nangji kali nilitum rada ki sungalongta arjab dun nangji pu mathasi bangso jaimek dengpon lo pusi BJYM iskar benglong aro amaipu jiten bepen pherangke thengno nangpachini dun kaprek apisana tuman stame ake joy wal sonsi teglong ko asi nilitum Bharatiya Janata Yuva Morcha ke si party having udring wai pit stame nilitum kaike mat politics nale pathya da sonda kali politics ta pachu hoten stame rarapan rat tuma kisung lo stame nilitum kaike mat karjap se prosondo asi bini sonson stame nilitum un anmang ke borilo ane man nilitum organization mata nilitum party ku सेवा ही संगठन माने कचरा कचतो हेलो लाइन लो ऑर्गेनाइजेशन लो मते से संगठन लो तो से कचरा कचतो मते एरा रफांता थांगा केराप ता इफेक्टिव लो तंते से संगठन के दोता आलेवे सिनी तुम लसन माथा पंसे तुम ता पॉलिटिक्स ना देले काइके मात केलांग दामंजी कली पाखि नंजी कली तुम राडा के सुन लो काइके मात आजब नंजी को माथा से इनी संसन मान के तुम ब्लड डोनेशन कैंप बिफोन लो इनी देता कली नि तुम lapen aprang tali tum batai la donation kiam ni tum bipon bom asi pini bang helo ke ongnai lo ame adili ka jo teng prudante pini mate non an ke blood donation kiam along blood donate ke ongnai lo kusi no ba da blood donation mate blood kiam long ke do tum News Text Report Karbi Anglong Live Bukulia long nong nam ka chathangklong English High School artaningkan ingkoi rapho sosi arta nang pleng tanglo lasinon ke wangji jakhongpo ni phai kre troxiarni silver jubilee mate ruptalina sengkan katalon ponjia phansi non malom Bukulia English High School along dode sang sepensi chisik sedang ponbom tanglo non ke wangji jakhongpo ni phai kre troxiarni Bukulia English High School ningkan ingkoi rapho kichok mate sertalina sengkan kichok arani katalon jiaphan chisik sedang ponbom tanglo Labang solong abarim Bukulia English High School along ki Charlie atum lapen abarim SMC klembang pen danglok tibok tirai ki thegi dingatum anta bangsorni nangkachitong dun pejia phansitami Bukulia English High School thanbang ki hoya hinpen chuningri pedopon News Desk Report Karbi Anglong Live Dolamara Malasi Bethesda Prayer Center along Karlitang Karengkram sapi aphan kachikimo pon ahut achor Karlitang kania inti aphanta kachikimo pon Labangso kachikimo amai along Malasi chethekimi AG Church Pastor Stephen Tirampesi Maichari Ponsi ke phalam thelapen aluhi kapachini yangdeng Andrew inti pensi sideng ponlo Bangso amai along Malasi AG Church Nimarlietum Bethesda Prayer Center along Sikachelangatum Anparta Ridlangso Baptist Church Women Department atum Lun pen ajok Karlitang kania ingti lapen Karengkram sapi atum aphan chikimopon Karlitang kania ingti lapen Karengkram sapi atum kipa motekang ahem tunatum aphan arnamalam pen ajok aning kaparung ahut Pastor Markson rong phar lapen Reverend Mensing ingti atum Jumisen alam thanpon Pinpur dame Karlitang Karengkram sapi inut arnam aphan ki kroi thir klong abang phi lapen alangli Pirthe ki duuna hut Bethesda Prayer Center along kiso tumaphan kalana anparta arnam kardom pen cherap dunbom sita kopai ke langno kidamtang suri hinira inkoi raisia ningkan jakhong achiklo kicheng along bangso Prayer Center along COVID-19 kiso kilong abang kiduko gajo alangli phan pen quarantine center siluni janalong pondet pen puthot alangli sita kiso kedan thuajo DMC chalong ponsi kiso lang ponlo Sita alangli harda ki sopen ajoksi kidamtang aningkan jakhong ni phai krisiarni chewoi juilo La sopen ningkan isi nang choksi alangli phan kachikimorni ongdung atum chitong pen arnamangno hirjume hangpi rinti Bangso amailong Assembly of God Karbi Anglong Karbi section pen Reverend Moses langni tendon rongphar Pastor Markson rongphar Reverend Mensing ingti lapen adonara batum chetongru Dolamara pen Arjison rongphar Karbi Anglong Live
Karbi Anglong Fair Price Dealers Association atum pen chingrum pet pen West Karbi Anglong hempi hamren rong supialong DC aphan pinpura lo ke pajerdam Labangso Fair Price Shop Dealer Association atum pen hamren rong supialong kapale dam pen DC ari deng pinpura lo kapajerdam along Rongkhang Cooperative Lem Society along pen Dealer Association along amaipu Rajan Ingleng lapen Dealer klembang phiatum an chitong petsi West Karbi Anglong DC ari deng along isi pinpura lo pajerdam lo Tangte labangso Fair Price Shop Dealer atum pen kupia thesi disiari deng pinpura lo ke pajerdam nangkokma labangso alam the aputhak Rongkhang Cooperative Lem Society along Dealer Association amaipu Rajan Ingleng ben Karbi Anglong life aphan nangkethandun alam the non ilitum arjupon sina Pinila kelitum All India Fair Price Dealer Federation hinpen kithikpon je All India Dealers kedo antumafan nason si pon krehini demand charter of demand masuk kaniban alam thi asu memorandum nang peledo ni tumafan lasila so ateng pen kedam tang directly block level sentum laso memorandum submit lo laben pini lake dak DC ateng lo nitum laso memorandum submit lo laben non gewangji tarik kena kep lake itum dispura long assembly long si laso memorandum ke submit dampo lopen tarik hini agos bangke Delhi sinitum dam nangpo Lapen Karbi Anglong live atheng no long kethan ponthuke dispura long sitame non niphai kriner ke barni labangso apinpura lo pajerdam thuji Lapen pai chiklo niphai hiniar ni ke Delhi rong supia long sitame nilitum pinpura lo puthot pajerdam ji aphan bar thuji Tangte Dealer Shop Association atum pen akemang alam the puthak Karbi Anglong live atheng no puthot kethan ponthu alam the puthot non nilitum arjupon thuna Oda ke jongpon ke son kre hini do eso na bangke non nilitum kelong bom dealer tum manela so ke claim afarman pen kontel isipen per kontel 143 harusira tikara ke thom sini tuma phanang pilo lapan vet ke ni tum mane rengun e athema a quantity bangke homan gali det equal gali laposi mane bang kom hek man bang kam ong otado mane bang jung bhak do laposi je la so benke rengun e pusi je All India Fair Price Federation a hinben pithik ponsi par kontel isia long pharo phira phikep nang pinayi laben ason si margin la so income amangke sekro jonong bong sri phokep in dealer pen long nangji pusoda ketok Lapen nilitum dealer atumalong nangkili nang Jason anke nang pale pe jia phansitame nilitum pen pinpura lolong jongdun thulo pusi Karbi Anglong live pen karjupona hut nang pachini dunthu ulun de lake motor pen danglok motor lapen ason si putma dali lakatok awe ason an sita lake ni tuma fansi itu ma traditional pinanji pusoda ketok pondo laposi la katok awe pon krehini ke niling do edet sila katok awe pon krehini alada kamenson pondo la so teng pensi zenitum All India Fair Price Dealer Federation a hinben la so arpun ngi pi ateng pensi netum kedap nang tarik free la ben pi tarik krehini tarik kresi apen non ke wangi tarik krenar kep this pura long sita pichun pon po la pen tarik hini agos sita la so alang itum hai komana tengpen itum aphan pem toya tengpen itum pichun pon Dong kamu kampen wikibe Karbi Anglong live Ingdeng Great Roxy Dolamara Malasi Sports Association Football Championship kedamtang jakong niphai kebarni angdung kiti ke pathupon bangso angdung kiti ke pathupon along Dolamara Football Academy lapen Rongchihar FC ang pongsi angdung kiti mate final match pathupon Kasa mate Karbi Anglong Sports Association atum kapin khat atengpen kedamtang busika chiklo lompen Football Club League kapathu pangchengsi jakong niphai kebarni an angdung kiti mate final match pathupon lo
Bangso DMSA Football Championship along pangrumpet pen terang kep an cepate dunlo. Angdung kiti mate final match ke kedam tang arui niphai hiniar ni alomsi kapajut jia phansi lamdo. Bonta longri arlo arbe ke jang pega jok kapathua club langkang lum et pen sai jok je aphi ponang kok loputa DMSA tumpen pachini. Bangso angdung kiti ke pathua long ke cheng mate first half anke goal isita chipi bangwe bonta rong chehar FC atup ke thek mu choda jok ki juda por hut goal hinian thapen Dolamara Football Academy aphan parem pondetsi ke hai anonge chepalong ponlong. Lapen rong chehar FC atup diphu kasa pen club league kapado ponjia long amen che thabdun tanglo. Kapathu esek harson rong phar kasa referee sarbong rong phar sarkiri terang lapen boron ingtia tumsi ingkrung ingsai ponlong. Bangso final match along Aluhiaman pen Mongol Singh terang Chairman Dolamara Town Committee Davinson terang Vice Chairman Dolamara Town Committee Anparta kethe kiding lapen football aning ke hangatum kelang ardi chipirinti. Dolamara pen RG Sonrongphar Karbiang long live. Pinia Abirta bangke laponsi kangton inglo dumithak me kardom.